Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑри районсемпе хуласенче пурӑнакансен пурнӑҫне хӑтлӑлатассине ӳстересси ҫинчен хушу кӑларчӗ. Ҫакна вӑл Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче алӑ пусса ҫирӗплетрӗ. Ҫак хушупа ӗҫлеме пуҫласан ҫитес ҫул 119 вырӑнта пин ытла картиш юсанмалла. Тавралӑха тирпей-илем кӗртме республика хыснинчен миллиард ҫурӑ ытла тенкӗ ярӗҫ. Картишсем патне пыракан ҫулсем ҫӗнелмелле, утма ҫулсемпе кану вырӑнӗсем тумалла, ача-пӑча тата спорт лапамӗсем вырнаҫтармалла тата ытти те. Сӑнав хатӗрӗсем те вырнаҫтарма май пулать ку укҫапа. Ҫавӑн пекех килкартисене йывӑҫ-чечекпе ешертесси пирки те манмалла мар. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев 2020 ҫул нумай пӗлтерӗшлӗ ӗҫпе палӑрассине каларӗ. Ларура пӑхса тухнӑ 20 ытла ыйтуран нумайӑшӗ Чӑваш Енре ҫитес ҫул пурнӑҫламалли ӗҫсемпе ҫыхӑннӑ. Культура наци проекчӗпе моделлӗ икӗ вулавӑш пулмалла. Унта валли 10 миллион тенкӗ укҫа уйӑраҫҫӗ. Чӑваш Енри вулавӑшсенче компьютерсем вырнаҫтарни 99 процентпа танлашмалла. Пур ҫӗрте те Wi-Fi пулмалла. Ҫакӑ ҫамрӑксене ҫитӗнекен ӑрӑва явӑҫтарма май парать. Wi-Fi тытни электронлӑ кӗнекесене вулама, кирлӗ темӑсене тупма пулӑшать. Культура наци проекчӗ тата тепӗр ҫӗнӗлӗхе пурнӑҫа кӗртме май парать. Ҫитес ҫул икӗ виртуаллӑ концерт залӗ уҫӑлмалла. Вӗсене Куславкка тата Улатӑр районсенче ӗҫлеттерме пуҫласшӑн. Ҫакна валли Раҫҫей хыснинчен 2 миллион тенкӗ куҫараҫҫӗ. Ку нухрата мӗнле йӗркепе районсене ҫитерессине паян Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Хӑй тӗллӗн ҫӳрекен машинӑсен тата техникӑн ытти тӗсӗн юсавлӑхне сӑнаса тӑракан патшалӑх инспекцийӗ ларура хӑйӗн иртнӗ ҫулхи ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Пӗлтӗр республикӑра инспекци сӑнаса тӑракан техника шучӗ 24 пин ытла единица пулнӑ. Кӑҫал кӑшт ытларах. Уйрӑм ҫынсем 500 ытла техника туяннӑ, хуҫалӑхсем 100 ытла. Пӗрлешӳсем паян хӑватлӑ машинӑсем туянаҫҫӗ. Пӗри кивӗ, темиҫе трактора улӑштарма пултарать. Трактор-комбайнӑн 50 ытла проценчӗ кӑна техника тӗрӗслевӗнче пулни ҫинчен каланине Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӑшӑрханса итлерӗ. Тӗрӗслевре пулман техникӑран нумайӑшӗнпе усӑ кураҫҫех. Ку вара хӑрушсӑрлӑха тӳррӗнех пырса тивет. Ҫавна май инспекцие ҫав техника хуҫисенчен ҫирӗпрех ыйтмалли пирки асӑрхаттарчӗ Михаил Васильевич. Ҫавӑн пекех вӑл мотоблоксемпе йӗрке тумалли пирки тепӗр хут аса илтерчӗ. Сӑмах май, вӗсен шучӗ республикӑра вӑтамран 37 пинпе танлашать.